Atongeria mwanya ba Meru ibonekete kuthara kia Jamhuri Awards Nairobi. Minista wa urimi Meru Janaro Gatangui na MCA ba Meru na Tharaka Nithi baiyewa mwanya mwanya kwonania kumbana kwa ndwang'ine yo. Mambura ni mawejani yao ma Jamhuri a muji wa Nairobi. Mambura mama na mala marauthuranĩtie atongoria kuma ntere nkurani ja nthi ino ni marakinyitwe ni atongoria kathumba kuma kaunti ya Meru na kaunti ya Tharaka Nithi, batongeretwe ni waziri wa urimi kaunti ya Meru Janaro Gatangugi na MCAs kathumba ba kaunti ya Meru na kaunti ya Tharaka Nithi, na bala balanenkere yewa nontu bwa uruti ngugi bwao bwega kiri akari ba kaunti ino jiiri. Waziri wa urimi kaunti ya Meru Janaro Gatangugi akiamukagira kiewa kia uruti ngugi bwega kiri rwang'i rwa urimi, MCAs ule MCA wa Nkueni Martin Makasi, MCA wa Muthara Aurelio Murangiri na MCA wa Mikinduri Julius Miriti Kaimbu bakionaga yewa nontu bwa uruti ngugi bwao bwega kaunti ya Meru. Bakiaria atongoria baba ni berithitie tukiri bula buri kaunti ya Meru thaa ino, nyuma ya Meru kwona gavana umujeru, nibu butumite baumba kuruta wira na antu bala bari nja ya Meru kwona uruti ngugi bwao. Kuringana na ukiri buria bwi Meru thaa ii, kia tuminya wondi iji kwija. Mbere ya thina iria turai nio, ni rai thina inyingi ya utongeria igatuma inya antu ta baba barema gutwona tugita ngugi iria tugwita. Lakini nae nontu twina thirikari njeru ya Mutuma Ntwithinkia, ikia tumba batu tukumba kwoneka. Biewa bii ubura waziri aua, tika bii bietu, ibi antu bara batuchalire twi MCAs, ibi antu bara barwamiriri thirikari ya Meru, na ikumaanisha ni Meru icindite. Miaka 3 ithiri, uti Mumiru eya kiuthuranone kii kenda awa kiewa, nontu bwa andu iria itwire Meru, ikumaanisha riria kwina thiri, kwina witi bwa mbere, na kwina inya ngui ikuumba kuritika, na kinya Kenya yonthe ni ikuumba utambua that kwina ngui ikuritika. Itunenkerete turi Amiru, ngavana wetu, Honorable Mutuma, kaanya na twamwa rutha rwa kwaraniria thirikari ii nene, nikenda atugirira into bira biri naria iguru, aturetera naaja kauntine. Ibukumenya into bira turejagwa kauntine ibikai mono, 15%. 85% itigagwa naria iguru. Ikia tukuuga batwi, itugwatanire na wathani buria buri county, na tugwatanire na wathani buria buri nthigurune, tutongeretue ni His Excellency William Samoei Ruto, nikenda batwi tukoona rwigai rwetu ruria rwatengerwe Meru na kiri mugate jwa Kenya. Kiri kaunti ya Tharaka Nithi, MCA wa Igamba Ng'ombe Njeru Ing'ara, MCA wa Gatunga Sylvester Mutwiri Mugao, amwe na afisa munene wa ugima bwa mwiri kaunti ya Tharaka Nithi Rose Gakii Micheni, onabo batatigwa nyuma. Atongeria baba bakionaga yewa nontu bwa uruti ngugi bwao bwega kaunti ino. No nkinya turitire akari wira nikenda nabo begue wega nontu banenkere thirikari wira kenda ibarutira wira. MCA Njeru Ing'ara na Sylvester Mutwiri Mugao bakiuga bakathi na mbere gutetera akari ba Tharaka Nithi kenda gutigira mbeca ciao ni igutumirwa wega. Na mbire atongoria bonthe bantu ya ruma Tharaka Nithi County, itugerieni gukaria mwananchi nontu niwe atuthurire. Itutige gukara na taka tumba kwigua tukiendaga gusupport thirikari, either riria ikurutha nai nontu mwananchi atiguaga gikena wira iria cia gukara ta gusupport thirikari, wa riria ikwinyirua. Nigu ndenda gupromise mwananchi wa Tharaka Nithi gintu kimwe, that nkenderea kumuthetera, nkenderea kwaria uma, nkenderea kugwatira bubu bubatie, kenda antu ba Tharaka Nithi County bona kioto. Kuri na ma MCA matathiite kumama na ara bunge, matathiite gukatha ngavana kana gukatha thirikari, bari ho nontu bwa kuruta wira mwananchi. Iria rio ni kuthetera, guchubira into biago itigatumirwe nai, na kuuga mbu riria bakwona mantu matakuthi bwega. MCA wa Thagicho Muthengi Ndagara, na uria ari kaunti ya Kitui ona watatigwa nyuma, nawe akinenkagirwa kiewa kia uruti ngugi bwega ntereji ya Lower Eastern. Na mantu mama momba kuraithirua ni ati bombite kuraithiria bura ngutunga sheria ndeni ya mbunge, baraithiria hazards, bura nkuthetera antu ba Thagicho ndeni ya mbunge, na nkeruki bura nkumba kugwatithania antu ndi bwiji kugwata maendeleo. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathinya.